Azul, azul, attan d 5:30, deg tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Ass-agi ad yeḥmu lḥal, ad yaweḍ alamma d 37 ticcer, neɣ les degrés. Ḥadret iman-nwen. Surtout leɛbad meqqren, ilaq ad ttḥadaren iman-nsen ɣef lḥamu. Voilà, aql-aɣ deg tlemmast n temdint. Ad nḥu ciṭuḥ ar zdat, ad d-neṭṭef kra n ttṣawer. Akka tettwalim, llan ijeǧǧigen. Llan ijeǧǧigen. C'est bien. C'est lɛali, ça s'améliore. Ass-agi d ass n lǧemɛa, 26 yulyu 2024. Ass amerbuḥ fell-awen anda tebɣum tilim. Tanemmirt. Aql-aɣ au niveau du square du 1er novembre, ḥadiqat awal novembre, malheureusement teɣleq. Malheureusement teɣleq. Le square du 1er novembre izedɣen yimcac. Voilà. Atan yiwen. Ça va? Azul. Bonjour. Bonjour, bonjour. Ccbaḥa. Bonjour. Ça va? Yecbeḥ, yecbeḥ. Miaou.